Kamu dimusuhin pakai baju kan? Dasar wong besok ya. Kenapa? Patra pakai baju keren, kenapa dimusuhin? Gak boleh kok. Norak kamu. Ini Patra pakai baju. Ini pakai baju nih. Kenapa mau dipukul? Apa Tang tuh pakai baju keren, baju bola. Ah, kalian gak punya. Kenapa sayang dimusuhin kamu? Gantilah bajunya, gantilah. Bukalah bajunya lah. Nah, buka. Buka, kasihan kamu lah. Siapa nih? Tatar. Kira siapa? Bercium-cium. Hai Bimo. Apa po? Ipo, Patang. Patang habis mandi, habis di salon, sayang. Apa sayang?